Эфирге сонумнар түйкенен. Эпид болгыны устугуран жугусы корот верде ячилер 90 сүрбе 100 күнүгердери жеттен үрендерге мага көстүлөр. Онтон 911 класстар осколага үрен яктыры. Ону таңе вирусу бар артист болжогон түргететерге сордактанна, ого ылжытын ураты контрол куту токтора, суал штабынын медицинский тәлтелер, нейленини кытта токтолу сок себе эту токтора. Вакцинация хамыта тетемирияга, суал көмө бригадитин уны транспорна ксаны элбияга. Мандын баарынылары элтилер хан суал штабы кытта ыппык муйнагар, ылындылар. Саха сергер күннете коронавирус кысысты улаатан ер аспыт суккага 205 кирыйда жыкускага 303 мега хаңаласка сүрбөбүз алданга 15 горнанга хаңаласка 9 нерүнгириге агыс кенале бигергенде. Вирус эсе 14 улуска тарганына Антон лабораторияларга 2 тыгынчатан таксан алиге ченчилдилер. Необходимо также обратить внимание, что с сегодняшнего дня начали работать частные поликлиники, все наши частные, значит, медицинские организации по приему бесплатных граждан, по экспресс-тестированию для выхода населения в случае, если, значит, требуется подобного рода экспресс-тест при выходе на работу, если гражданин приехал или выходит из отпуска. Данное правило на выход именно на определенные объемы для медицинских частных организаций связано с тем, чтобы в поликлиниках развести потоки. Кроме того, с сегодняшнего дня началось экспресс-тестирование всех работающих на сменах в жизнеобеспечивающих предприятиях города. В связи с чем обращаем ваше внимание на необходимость самоконтроля за собственным состоянием здоровья. Медицинские организации работают в режиме повышенной готовности. Премьер Михаил Мишустин дойдуга жекерген бизнесин өйөкпөт, онда бирдилен калганы быхарарга көмө болокпут деген эйтендерди. Жекерген бизнеси дойдулар экономикаларын сүрөнтүрөгө болар, из валовой продукта сеттун тоон бирганын онда жарыкта болуу эгетин бейен агон бирганын качыр. Жогус бизнестен сагалан бүдөн корпорацияга тие үйдөктөрүн сөпөнүн Россияга ыл бизнесин өтүө үгөн сөргүтү өйөкпөт, сайындар өйөкпөт деген Мишустин этер. Жеот коммунальный хайсты бата сылу статалты юсу онағастыгын читонаттан тақсылматыга республика арас луғар тирердері бұланна бұта. Бүгінгі тұрғынан бұлан сүрбебес бұрғынын тертілер. Сылақсын кыңғы солынан тағы тейхи балаған иттан сағланары теліне сүрінілете өрістер үрақтар мұстыра қалыңа атағына олын неуынна қолын тұтар иддарға барар. Орайон инаға тердіне әтті қауылсы сүрбесетті ұлысқа өлі күргімді әттік барар, маныға аспыт навигация кемегер өрігінен республика ұлыстырғар балағынан бүттесіз түрдің тұйынша 510 сәтті тонны ұматықтан барыта тиен сөйкен біте. Улыс инаға бері осқалар бардылар, білген уже өріспет торағына тонна толатан ейін, бұл февралийттан 30 тоннаттан нүптәт ағаны, Улахан магистральный направлениялар бүтін жатан саңлық тақпыт. Бияқа объем толар ұтап аперевозке дегіне тоққа болар, февраль, март, оны апрель саңын тоқыту ұлыстарға тейебі. Білген сақысыргер сөзі 12 тұғынша төрем тұяқтағы етелілер, сылғыттар 13 тұғынша 600-тен тақсына алдыққа келерділер. Бұрын бачыларға тұт 5 тұғыншыдан тақсыны әбі аппыттыра. Білерін күрдің сылғыны еті бір сүрін сыланын болар онын бұғайысқа сайдықтақ, бұтығынан елдірхандан алтуға етігір чопчу сұруқтары ебіта. Бұ сылға тұғ үлі бұланынай кәлер сөжекке біріндер яқпет. Тоң қары қағаян кенчерлен ағысылдар сұспайселі әқтір, үйтшілерін саңатын істеет дағыны чөрбіңілі түйелдер, ұтары кәделдер. Әдер фермер Герман Бурцов сылғыларын қараған дауыттан арар бат. Күн өрі-үрі күйе ғоту қабығылатар күллақ әбейі ұған қадағалыр. Герман сылғылары сырдақ бөлігіттен 10 километр тейтші бар лапты Аласқа сырыргылар, бұй түйекен сір 300 гектар еннәқ. Оның тербағалығын күстір отын бұлыммұд. Қатшы Амур облағығыр 15 тоннаны үләспедіттен ағалан сөк әбіттері. Герман агростартап конкурс күйлаға 3 миллионнәк ғран қаршытынан трактор ұлымыта сүрбеттен тақса бейіне атласпыта. 5 сыл отчетті ұт, оны қасылай олары икілі бағанан ден. Олаты 5 сылы егер болар мен өсе 10 төбіне вектапын. Олаты 4 төбін ұруқтапын. Тоқ, бе ден.
Сыспайселияғы улу сақсын балайымы итер болулар. Білігін сағы сірегер 112 тұғынша сылғы итілер, ол егер 119 тұғынша та бие болар. Маныға бие ақсанығар көрінлер өбіл қарчы 2 бүк ұлатан 3 тұғыншаға тейді. Бұджеттен 200-тен тақсым өлген салқобай, бұс ғалғы сұрыққа тұрылы бұта. Бұджеттен 200-тен тақсым өлген салқобай, бұс ғалғы сұрыққа тұрылы бұта. Аны тұран бөліктерден тейтші сылғыны өрден итер. Әлбәқ база тұтылуқта сылғы ханын тұпсарыға үлі барығам. Институт коневодства России мүгітті тәңгілілен бұтын пельмен өлетін, ұлқандық селекционы пельмен өлетін кәңетергеден әсірме бүргетті біт. Оған түгі тарғаты, ұлғы түгін қанына үші ұйыр ұлғыдар тарғатан месетігер үлінігдік тақпыт. Оны да үйті да жөт қолыр. Үйәбілдері бәқ ғылғыны амма пілімінді қайыстыларды. Оның құлды қаңыларды ғам бәйек көрдер әлбі ғуле сағаланына. Өсі бұйылы мен оны қатшы бар. Ол бұйытынан ғонауыз өттін, атыр ғонауыздар. Оның тұғы ұбағаны атыға өнергенге қайыстылар көрдер бейге сағымдық тақпыт. Сылғыны иди салатығар өссі оңыран тағарғы үрдіқтәң әті тұттарыға соғытып қалағыңа үп қарчы көрілден батарғы әргеті өттігер сылғылақ жан кем өрі түйіні әтілер. Сағат өрі жарғын кәңетіге бұсылға әтінлік қабанақ үлі тәрілігі. Екатерина Мосова, Жулыс Некентев, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Усалдан, Чекускай. Онтон білі қоратығар білуттен түріттәк сударыстывына детелер ғаналла исторической сааларылында сейілі келер материал көрі. Білуттен түріттәктір сақасырын сударыстывына детелері. Маннығы аттақ исторической саала саңа сылы көрсе культура дыбарығығығар арылында. Исторической саала сақа автономиеті түріттәмете сүз сылығығар ананына. Манна дағатын әттәққа бұйылғы кетігінші сүрбәкке ғыл, білі ұлығығығар бір дұйдылақтар бұд, білі чулу жонын сылырынан білдерілі біте. Бұйылғы сыл республикатынан ұғылытшы ғыл болар. Республикат сүз сағын бәлітектәқ. Бұл сүз сағын история тұғар әлбәқ білі жоны бүлді ауылған сүнкен өтеліктір. Тұнан бұйылғы сыл бұтын бұй исторический зал арылдытыттан сағылатып. Оның бұйылғы сылғы бүлді әлбәқ әте жоңы аналлақ тәрәхіндер болықтыры. Білдері лебет сылықытты тәңе бүліттен түріттәқ государственный деятелдерге аналлақ исторической саала жөрелі тұтылдан арылыта. Еннекеге саңақ сағақтары сағар күнаттыр ол құрдық. Бүлі жоны сақ автономиятын түріттеспет бір дойдылақтырының Степан Аржаков, Степан Гоголев, республика сайдарғыр ұлыған қылатын келдер бір Гавриил Чираев аттырының кен тұтталылар үйететелілер. Бұл бүлігі құратығар мандық музей исторической зал ағылылыта воспитательный нұрғычу функциялақ. Манна арас қыры кластын ағылан, ұлған кластырғадылы оғылару идзі ағылан, студенттары ағылан. Бұл дойды бұтын қайдақ жынлар олықты, сақы государствындағын қандық дейтілер кәлінлер олықты спұттарын, кімнәк тұғы ләләбіттерін, дойдыларын тұғығар тұғы Көргі күрдік бұл қаз бірді сударсыны салаятшы мәтіреттін алдыра түтігір субы күрдік мультимедийіннай панеллер тұралар манна бігігі қаз бірді халаятшы олығын керчіктерін тұғынан кереммет білсеқ бітен көрек бітін сөп. Манна дағатын әттіға бұл исторической саалы арылы бұта үйінер көлінені патриотической идеге бір дойдылақтар бұт аттырын өссі үйететерге онына суалты берерге ұлыған қарды болла. Анна Василева, Накенте Колесов, Сахатер Веденетті, Бүлі. Жүкусы қораққа сұға бриллиантовай циркетін сайдар солын ұрыттылар. 2-тенші сүрбет өрт сылғы циркет үріттемеде 30 сылын толар. Бұл сылылар тұқары айар коллектив сағасырын лоқта оқтырғыр, онына ғылжыттырғыр сүйісчеке представленің көрдірді. Аңдойды рас құраттырғыр бүйіс гастролға сұрытта, аңдойды онына Россия тамына күрақтарға республика чейін көміскәді. Үбілеу көрсі циркет салатыта тәліктені саңардан тұпсаран аныңы кәмге петтер оңырыры бұланыр. Онтон цирка түйілгеті представленері болар сері болбаққы саңа соның көстілер болар обзыстыванай түйілбелерегер құбылуыға. Оның тәңе тәлілікте тұрар болу осыта, ме олар еға бара әтігілері түмен саңа концепцияға келілер еқтірі. Қолығы Ленге Федералі университет ботанической сады Жүкулыскайға Россия Министуриян паркаға күгінгі сааткен аттақ фестивар етірейді. Сүрін сығыла науқа оны искусства бұстыба сетімен баржонға түрерден айылғаға сығыған олар ерін сетігі. Павел Никифоров салғыр.
Кыгыңы саат фестивалин арыйыга айылғаны қарыстағынғы үйнейіні науқа түнін үйретігі туханнақ специалистер, салаятчылар мұхынлылар. Онны әғірді тіл бұйығығар әрекке сырға барды. Иесер үрдігір жоллоқ оғы саға айылғыға ұраты сыған бар болылыған әрекелерін манна мұстыбы жон бары білер болан үргеністен ұтыстарын тұға үрі қабылды түсті. Мен атым Арчылана Света деймін, 6 Б класс айықаты үргенін әчітімін. Юнин өкіджәне оскол күржоғы үргенін жабын. Маныға өлжеттіргі көрдіруігеден Хифу ботаническай сада Россия Министерия Мультимедийне паркын бір қоғығар Москваттан культура уанына айыр үліхеттер жөрелігілерінен түйордан ағыз қартынына ағалан көрдіруігі тұрор бұд. Бұ выставка 2 подходы көрдірір. Бір өтті қолбыра бұ ботаническай иллюстрацияден қаз бірді үйінәй деталін көрдірір. Онтан бір өтті түгір тұқтар мұра жүхіндері көстерілір. Манна боланы қайдағыры ары болы поэтичный тұқ восприятия болан тақсар. Фестивальға үңірігіла ғылжеттартан бір дәстері ұрыққұты экология министері білінгіті үлтіменге сер сұғынна ғыларығар онына экологияға комитет біресі дәтілі Сахамин Афанасиев бар. Кені бәлетерінен Саха Серегар айылғаны қырыстағыңы тоқтолы суық үлі барар. Научный институттар бұд, институт биологии, ботанический сад, өтті ғылған прикладной, онына научный үлі ұйталдыр. Үйретелілер, ұйталылар, ол түмігер, бейік қығыл кенеге біттақсығыды. Бұ ата науқы үлетін түмігі. Науқы ұрбұт үлетін бейі популяризация етіқтақ бұд. Дөн әрге біліқтақ, кен тұттуқтақ. Ол үйманлық фестивалілер, манлық проекттер, мен ғана бар, іс қоғанлары ден, бұ науқшыны үлені дөңгі әргеға чүгіғаты. Ол чүгіғаты үлеті бірері күнінен түміктінен қалбата. Фестиваль етінің қасөребіл ақсын араста ғымнақ лекциялар, поэтическі кейхелер, джекерген бұғын қайдақ оң түгіл аққыт чатарғы мастер-класстар, бұға себеғінің көрсігілер барықтыра. Бұл мәне бұл фестивалдің ға ұлықындық сеналы өтті еқінады. Бұл фестивал қолар бұл ұлыңы өй бүтеді ұлы бар еға. Манна олнаны бігі әрі өліхеттен бұл баққа бары нәйлік арыңата барды әді әдіян. Олар күтті өліні бігі мәне тәңі фестивалі тәрбіл жөндір күтті үйті үйті Онна бігі үліхеттен бұл активні күттіні ұлықтыра. Оннатта мәне барыдан тарқаты көдірі вопростығыр. Оның бірге жөрелігін үлі барығыға, әтерге дері үйінер көліне ғайылғаны кіртіп бәкке ал жаппақы қалылары, оннан ауқы қығын туғаныңы сүрін сұруқ. Павел Никифоров, Артем Алексеев, Саха телевизиінде Джокускай. Сонымыт әтінің әтәңе болың әфірге көрсе қадері.